Governu tenke regulariza kontratu ba klasifikasaun rai, tanba rai Estadu ne'ebé abandona durante ne'e, ema komesa halo kontratu ba ema estranjeiru sira hodi loke negósiu. Deputadu bankada CNRT, Natalino dos Santos, hato'o asuntu ne'e iha nia intervensaun iha plenária tersa-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Tanba ne'e nia parte husu ba ministériu relevante atu haree no rezolve situasaun ida-ne'e. Preokupa tebes. Kuandu ita ko'alia katak reseitas, ha'u sente katak rai mós fó de'it reseitas ba Estadu. Tanba sá, kestaun ne'e ha'u foti tiha ona dala hira, dala ida-ne'e ba dala rua, ha'u hakarak foti tiha fali atu bolu atensaun ba Ministériu da Justisa, no mós Sekretáriu Estadu Terras e Propriedade, atu bele haree ona oinsá rai sira ne'ebé abandonadu, rai sira ne'ebé ema husik hela. I to'o ohin loron ema balu utiliza fila fali rai ne'e i fó fali kontratu ba ema seluk. Tanba ne'e ha'u hakarak bolu atensaun ba governu atu haree para depois atu bele hetan mós reseitas ruma iha ne'ebá. Segundu, atu bele regulariza ona kontratu. Karik rai ne'e bele halo ona klasifikasaun. Iha rai ne'e de kelas 1, kelas 2, kelas 3. Ita haree katak arrendamentu sira ne'ebé iha Dili laran balu ho 10 dólar de'it. Ida-ne'e la fó benefísiu ba Estadu. Porque rai Estadu nian, sé maka hakarak utiliza iha direitu, maibé tenke fó mós reseitas ba Estadu. Preokupasaun hanesan hato'o mós husi deputadu Marcos Xavier, no husu governu labele nonook hodi husik de'it situasaun ida-ne'e. Tanba kapitál Dili maioria rai governu ho instituisaun seluk maka aluga hodi loke servisu. Rai. Iha Timor, rai Estadu ne'e komesa la iha ona. Tanba saida mak hatete ida-ne'e? Iha Dili laran ne'ebé rai Estadu la iha. Governu ka instituisaun seluk bá aluga fali ema nia rai, depois halo edifísiu. Ne'e kobit. Ne'e iha Dili laran. Iha semana kotuk ami bá iha Lospalos, administradór munisípiu Lospalos rasik hatete: Ita atu halo edifísiu Estadu ida nian, maibé rai Estadu la iha. Ó foin bá atu dudu rai ida-ne'e, rai ne'e na'in iha tiha ona. Ha'u la hatene. Aban-bainrua governu ne'e atu halo dezenvolvimentu ne'e oinsá? Husu ba nonu governu, liuliu Ministru Justisa, no mós Sekretáriu Estadu Terras, tenke toma atensaun ba iha asuntu refere. Enkuantu Diresaun Terras Propriedade hahú husi fulan Maiu tinan 2022 to'o fulan Abríl tinan ne'e, rejista ona kazu disputa rai entre Estadu ho komunidade, no komunidade ho komunidade, hamutuk 116. Husi númeru kazu ne'e, kazu 85 mak komisaun rezolve ona, no seluk sei prosesu hela iha tribunál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.